Halo semuanya, selamat datang di channel Dolanan Cacing. Oke, pada kesempatan kali ini kita akan membahas salah satu cara memasang dudukan spinning atau dudukan head spinning ya pada joran tegek. Ini yang aku ambil buat contoh itu joran tegek dari Oregon Panda yang bahannya fiber. Ini udah aku pasangin. Nah, pasangin itu seperti ini. Nah, pasangin itu seperti ini nih. Nah, kalau aku masih pemula, jadi ini belepotan kali ini nggak pakai alat apapun, cuman pakai tangan dan dipedot-pedotinnya pakai tangan juga, nggak pakai alat itu yang muter-muter pakai dinamo. Ini kopi ini aku keringin. Nah, untuk bahannya kita akan siapkan. Ini salah satunya, ini resin. Ini resinnya. Nah, ini katalis. Ini katalis. Resin, katalis. Ini benang. Ini buat sampel aja ya, benangnya aku pakai. Biasanya aku pakai benang nilon. Benang nilon. Nah, ini yang aku ambil itu benang jahit. Yang biasa buat jahit itu. Nah, ini benang jahit, harusnya pakai benang nilon biar kuat gitu loh. Nah, ini benang jahit. Terus ini plepetnya itu cuman buat bonus saja biar pegangannya itu lebih nikmat lagi ya. Oke, plepetnya harusnya warna coklat, aku ambil yang warna oranye. Nah, untuk pertama kita akan membuat contoh. Nah, jadi untuk pemasangan ini harus sesuai nih lubang ring. Nah, lubang ring kayak gini nih. Nah, harus sejajar di lubangnya di bawah. Nah, lurus sama ini. Nah, itu bisa lurus tuh. Nah, tuh lurus. Nah, ini. Nah, kan ini juga sama nih, lurus. Jadi lubang bawah itu paling bawah harus horizontal atau setara dengan ini, sejajar itu. Nah, untuk masang benangnya itu cuman diiketin doang. Ini saya kasih contoh, kan sini ya, ini benangnya kita ikat. Nah, kayak gini nih. Jadi benangnya itu masuk ke dalam. Nah, kayak gini. Nah, kayak gini nih. Bisa dilihat nggak? Nah, benangnya itu masuk ini. Nah, ke sini. Nah, terus kita ikat terus menerus sampai kuat, sampai banyak sekali. Nah, itu kayak gini terus menerus kayak gini. Nah, terus kalau bisa ini sejajar ya, saya coba seperti ini nih. Contohin di sini aja, sebenarnya di sini ya. Nah, saya contohin di sini. Nah, ini masuk ke dalam nih. Nah, ini. Nah, kayak gini. Terus kayak gini terus sampai tebel. Nah, kita tempetin lagi. Nah, kayak gini, hasilnya kayak gini terus sampai penuh. Kira-kira tebalnya itu setengah senti. Nah, kalau udah setengah senti kan segini nih, segini. Nah, terus ini kita potong. Nah, ini kita potong terus. Nah, potong terus. Nah, nyampe akhir. Sampai akhir sama di
masukin ke dalam sini, terus kita umpet lagi ke bawah lagi gitu. Jadi udah pasti kokoh kencang gitu, nggak ada yang putus-putus lagi. Kalau cinta kan pasti putus, kalau lagi yang masih jomblo itu udah pasti putus, nyarinya susah, mutusinnya gampang. Nah kan ini masuk nih, nah ini terus sampai ininya habis. Nah ini, nah kalau udah kayak gini nih, kita tambahin resin, kita racik resinnya itu sekitar segini aja nih, satu tutup botol, resinnya tutup satu botol. Nah kita tambahin katalis sekitar 2 tetes, satu tutup botol ini, satu tutup botol resin, kita tambahin 2 tetes katalis, kita aduk harus cepet-cepet sini ya, taruh sini ya kayak buat lem. Nah taruh buat sini terus sampai tebel. Nah kalau udah tebel kita putar-putar dulu kayak gini, kalau lebih semampunya. Kalau kita sampai ya sekitar 10 menitan kita putar kayak gini pakai tangan, karena nggak punya alat sih harus pakai tangan kayak gini, terus pakai tangan. Nah kalau udah kita jemur. Nah misalnya kayak gini, nah gini kita jemur, ini buat cakep doang. Nah kayak gini kita jemur kayak gini. Nah kita jemur nih, tunggu sampai kering, keringnya sekitar 1 hari. Kalau yang racikannya nggak bisa itu sampai 1 hari, sebenarnya setengah hari itu udah kering, tapi biar mastiin aja kita diamin sama 1 hari udah kering. Nah ini buat di sini udah plepet, jadi terlihat lebih cantik. Nah untuk ring kawat sama kayak bawah, cuma diketin kayak gini doang tuh, pakai benang, pakai kawat tuh, nih pakai benang kawat ya. Cuman kelemahannya kalau pakai ring kawat itu kalau dapat ikan kan gesek-gesek tuh benangnya. Nah benangnya kalau pakai ring kawat itu benangnya cepat melintir kayak rambut keriting, cepat melintir. Kan panas, gesekan kawat sama benang itu panas. Kalau yang ring keramik itu tetap lurus adem, benangnya itu enggak cepat melintir. Itu kalau yang ring keramik. Ini yang pakai ring kawat. Jadi kalau harga jorannya itu kisaran, kalau yang ini itu kisaran 55.000 atau 50.000, jorannya doang 50.000. Terus dudukan spinningnya ini kisaran 10.000 atau 50.000 tambah 10 berarti 60.000. Kalau benangnya itu cukup sedikit aja sih, nggak banyak-banyak. Nah tambah benang jadi kisaran 70. Resinnya ini sekitar 45.000, udah 45.000 ininya doang, tambahin katalisnya 8.000, jadi sekitar habis 50.000 lah. Ini 50.000. Nah ini jadi sekitar habis dana sekitar 120 buat total semuanya. Tapi ini resinnya ini kurang setengah kilo, bisa dipakai berapa puluh joran, 60 joran pun masih bisa ya. Ini bisa buat stok, resin sama katalisnya bisa buat stok pemasangan di episode apa, di joran-joran selanjutnya. Kalau beli kayak gini, kalau misalnya beli joran tekek yang enggak ada dudukan spinningnya, mau kita pasangin spinning bisa kita pasangin sendiri. Nah tinggal kita ambil resin yang dulu kita beli kan masih ada tuh. Nah kita pakai ke sini, kita dudukin. Nah udah bindal kita ambil spinningnya, kita pakai buat mancing. Udah pakai spinning aja gini. Oke, mungkin cukup sekian dari saya. Apabila banyak kesalahan mohon maaf untuk kalian semua, dan saya masih belajar dan kalian cuma masih belajar. Oke, sama-sama kita belajar dari awal sampai akhir. Moga-moga banyak manfaat yang bisa kita ambil, dan see you the next time in video. Semoga kalian semua suka. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye.